Hah? Gue besok males banget lagi dapat jadwal ronda. Males ngapa? Ngapa lu? Aduh, Males. nggak apa-apa. Besok pagi jam 5 gue udah harus berangkat. Lah malam yang ronda. Lah siang gue ngantuk. Lah emang kudu, ronda mah kan udah jadwalnya, Boski. Setiap rumah satu orang. Gua udah kemarin. Iya sih. Udah Cuman, jatahnya, tanggung jawab lu. cuman ngantuk guanya. Bukannya apa-apa. Lu mau gak gantiin gue? Enggak ah. Ntar gue kasih Gantian. filter setengah. Enggak ah. Serius? Bodoh. Enggak mau gua. Jadwal itu satu rumah satu orang. Emang lu tinggal serumah sama gua? Kan kagak. Tanggung jawab lu. Enggak, bukannya gitu, Den. Lu tau sendiri gue kalau berangkat kerja jam 5 bareng tukang sayur. Apa tukang sayur lu bantuin? Dia nyamper gua. Boski kerja. Boski, Boski. Oh kagak. Gantian gua udah. Aduh, males banget ya hawa. Hawanya gak enak banget ya. Lu lupa apa, Boski? Lupa ngapa? Kita duduk di atas comberan tuh. Iya. Pantesan agak bawa-bawa, gue pikir sih ini dekat bener. Nguap. 11-12. Lu pada lagi ngapain sih lu berdua? Buset deh, lu nyalip aja lu kayak bis malam. Lu pada ngapa, serius banget? Boski harus buat ronda besok katanya. Hah? Iya. Apa urusannya lu? Bukannya gue gak mau nih, tak dulu gue jelasin dulu. Biar gak ada kesalahpahaman. Pak RT ngabarin. Tadi ke bini gua. Katanya malam besok gua jatah ronda. Udah, sekarang nih biar klarifikasi aja nih, Ah. biar kita sama-sama enak juga sama Pak RT. Iya. Lu atur kapan lu besok mau keluar. Nah, rencananya gini nih gue nih. Kan gue berangkat kerja jam 5. Heeh. Nah, biar gue agak pagian dikit, keluarnya jam 12-an dah gue keluar. Iya benar. Seenggaknya gue ada istirahat Iya. buat paginya. Paginya kan gawe di jam 12, bener, jam 12 aja Iya. keluar. Nah. Iya. Lu jangan suka ngerubah jadwal, semua rata jam 1. Jam 12. Jam 12 bagus ya. Iya, gue ada 12, istirahatnya. 12. Kasihan. 12. Mana? Ceng gimana sih, Dil? Heeh. Gue tanya nih sama lu berdua nih sekarang. Kalau jam 1 tiang listrik berapa kali dipuk? Satu. Kalau jam 2 berapa kali dipukul? Dua kali lah. Kalau lu keluar jam 12 berapa kali tuh dipukul? Apa kagak penyok? Iya juga. Kasihan PLN. Benar sekali ya. Nah, mendingan ganti aspal daripada ganti tiang listrik. Iya. Dan tinggal, dan tinggal, dan. Lu ngobrol sama tiang lu.